Ombre. Quand j'ai commencé à jouer aux ombres chinoises, comme tous les enfants de mon âge, je m'amusais. Du chat en poule sur la cheminée, du chien qui aboyait, ou du canard qui claquait du bec. Mais très vite, je me lassais de ces ombres animalières. Je tentais d'autres expériences. Je me levais au cœur de la nuit, quand la maisonnée sombrait dans des rêves profonds, et j'ouvrais sans bruit les persiennes de ma chambre pour y laisser entrer la clarté de la lune. Un terrain de jeu immense s'ouvrait alors au-dessus de mon lit, sans autre limite que les frontières de mon imaginaire. Des villes inconnues naissaient de mes mains, grouillantes d'ombres affairées, bordées de boutiques aux mille trésors, des rues en pente dévalées vers le port. Sur les quais, la foule acclamait une armada venue de l'autre côté du monde. Une princesse de mon âge, vêtue de soie d'or et coiffée d'un diadème serti de pierres précieuses, descendait avec grâce d'une nef aux voiles immenses. Son ombre lumineuse se dirigeait vers moi, et d'un sourire, elle me tendait la plume magique d'un oiseau légendaire. Je m'endormais heureux et rêvais jusqu'au matin, réveillé par le grincement des persiennes ouvertes. Avant de descendre pour le petit déjeuner et retrouver ma famille, je vérifiais, comme chaque jour, que l'ombre de la plume qu'elle m'avait offerte restait bien à sa place, cachée sous mon oreiller.